Nyob zoo ntawm no kuv yog Xav Xav tham dab neeg. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo caij zoo nyoog, kuv yuav los muab ib zaj neej neeg los yog sab sij huam muaj lub npe hais tias txhob yuav niam yau thiaj ntuas tau me tub me nyuam, los yog thiaj ntuas tau tej kwv tej tij, tej hlob tej yau. Zaj neej neeg ntawm no ces kuv kuj muab los ntawm kuv ib tug txiv ntxawm yom. Tus txiv ntxawm ntawd yog peb ib tug txiv ntxawm kiag txheeb txheeb xwb na. Nws tau muab piav rau kuv thiab kuv los muaj qee qhov kuv yeej tau pom kiag ntawm qhov muag thiab no ntawm peb tus yawg no. Vim rau qhov peb yeej nyob ua ke ib zej ib zog ntawd. Nws piav txog nws txiv lub neej, muaj tej qho mas peb kuj hnov lawm ho tej qho peb kuj tsis tau tau hnov. Ces kuv kuj nrog nws tham tham, nws kuj piav nws lub neej, nws txiv lub neej rau kuv tau mloog. Yog ib lub neej uas tu siab thiab mob siab khib siab, txhua yam tej zaum kuj yog tim nws txiv ua ntej los kuj tsis paub, es txog kawg thaum muaj teeb meem tuaj los thiaj li daws tsis tau yom, thiab tsis pom qab hais lo twg rau leej twg li, thiab tsis tag li ntawd los luag lwm tus sab nraud luag thiaj li saib tsis taus yus. Txij no mus kuv yuav los sawv cev ntawm tus txiv ntxawm no tham yom. Nyob zoo ntawm no kuv lub npe hu ua Txooj Npis, xeem Hmoob Yaj. Kuv txiv lub npe hu ua Nchaiv Pov. Hnub no kuv kuj los muab kuv txiv li keeb kwm piav rau peb mloog ua ke lom zem ua ke. Qhov zoo peb ho khaws los siv, ho qhov tsis zoo los peb txhob xyaum. Kuv txiv no mas nws yog ib tug neeg txawj txawj ua neeb na. Dab neeb yeej los thawj kuv txiv puag thaum kuv txiv me me. Kuv txiv nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog rau xya xyoo ntawd xwb os. Ces kuv txiv cia li mob no na, mob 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 tau ntev na, ze xyoo no tiam sis mas tsis tuag li thiab, lawv yeej tias kawg tuag lawm xwb no, yog ho tsis tuag li ces kuv txiv cia li tsis paub dab tsi li lawm, tsis paub tom tej nram tej li lawm ces lawv ho ua neeb ntau thaj los tsis zoo ces muaj ib zaug ho muaj ib tug txiv neeb nws ho tuaj ua, xyov yog nws cia li ua li lawv hais taug ceg vaj khaum ncaj los cas, nws hais tias ntshe yog yuav ua neeb no ces kuv muab teem rau lawv seb puas zoo os. Yog hais tias zoo no mas tej zaum yog yuav ua neeb na, mas nej yuav tau nrhiav thaj neeb rau nws ua neeb. Ua cas dhau mus li kaum tawm hnub ntawd xwb, kuv txiv cia li sawv los noj mov. Ces kuv tij tias, Ub, ntshe yog yuav ua neeb tiag kas. Rau qhov kuv txiv mas thaum ntawd me me xwb ne, me nyuam yaus xwb, tseem kaum kaum av xwb ces lawv tsis tshua ntseeg thiab tab sis cia li kheem thiab ces lawv cia li tias tej zaum yog no ces lawv thiaj li teeb neeb. Ces muab rov qab mus kom tus txiv neeb qub ntawd tuaj muab kuv txiv tsa ua neeb. Ces kuv txiv cia li txawj ua neeb ntawd los, tiam sis thaum ntawd kuv txiv tseem me me ces nws tsis txawj hais li na, nws tsuas txawj dhia txawj ua tej niag thaij no xwb ces nws tsis txawj hais lus hauv li. Tab sis nws cia li kheem ces thaum nws me me lawv kuj teev lub thaj neeb cia xwb, nws kuj tsis ua neeb li thiab na, ua rau kom nws nyob tau xwb. Ces lub sij hawm kuj dhau los txog puag thaum nws tiav hluas 15 16 xyoo ntawd ces kuv txiv yeej ua neeb puag thaum ntawd los li lawm. Kuv txiv kuj txaj txaj muag thiab no ces nws kuj tsis kam mus ua rau nraum tus qhua thiab, tiam sis ua rau hauv cov kwv tij xwb ces nws yeej ua ua lawm. Nws yeej mus ua rau ntawm tej kwv tej tij tej txheeb tej ze lawm thiab no. Ces lub sij hawm dhau kiag los txog rau thaum 18 nce rau 19 ntawd, kuv txiv txawm yuav kuv niam na. Kuv txiv yuav kuv niam ces thaum no yuav tau kuv niam los ces kuv txiv ho mus xyaum qeej thiab. Ces kuv txiv txawj ua neeb thiab txawj tshuab qeej thiab no. Ces neeg ob cag yeej tuaj thov thov kuv txiv, kuv txiv yeej pab zej pab zog kawg, hais txog qhov zoo ces kuv txiv yeej ua tau zoo kawg lawm. Kuv xav peb tej me tub me nyuam no ces yeej piv tsis tau kuv txiv lawm no xav hais txog qhov zoo os. Tab sis kuv txiv nkawd los ua neej ces muaj kuv, kuv ho yog tus tub hlob kiag. Muaj kuv tag ces cia li muaj peb tug ntxhais tom qab no yog muaj peb tug ntxhais ces kuv txiv hais tias kuv niam tsis muaj tub, kuv txiv xav tau tub, tej zaum kuv txiv yuav niam yau no ces tsis paub tias thaum ntawd xyov kuv txiv nws yeej mus tham tau hluas nkauj lawm los tham tsis tau li. Kuv txiv cia los hais li ntawd rau kuv niam, hais li ntawd rau cov kwv cov tij ces kuv niam tsis kam na, kuv niam yeej tias tsis kam no ces tej kwv tej tij los luag hais li cas na, vim peb Hmoob no tsis paub li yeej coj li ntawd los ces teb chaws yeej yuav tau me nyab siab ntev, nws tham tham tej zaum nws kuj tsis yuav thiab. Ces lawv kuj hais li ntawd rau kuv niam xwb thiab. Ces lub sij hawm kuj dhau mus, kuv niag muam tus muam thib peb ntawd kiag nyuam qhuav muaj tsis tau txog xyoo, tsis tau nto xyoo ces kuv txiv cia li yuav niam yau los. Tos nco ces kuv txiv cia li yuav tau niam yau los ces kuv niam chim thiab mob siab heev. Ces kuv niam cia li khiav na, kuv niam cia li tsis coj kuv niag muam yau ntawd li os, niag muam ntawd tseem noj noj mis, kuv niam cia li khiav mus rau tom kuv niam cov neej tsa. Ces kuv txiv los kuj kub siab thiab vim rau qhov me nyuam los tseem mos. Ces kuv txiv mus thov peb tus txiv hlob nrog kuv txiv mus lav tom neej tsa, mus lav ntxhias rau neej tsa hais tias yuav tau lawm niam yau lawm ntag tiam sis yeej yuav hlub ob leeg, yeej yuav tsis pub kuv niam ntshaw txoj kev hlub li. Yuav tsum nyob, kuv txiv yeej yuav nyob nruab nrab hlub ob leeg pab ob leeg. No ces neej tsa los yog kuv txiv hais tau khov mus rau neej tsa tsis pom qab hais li cas, neej tsa tsuas ntuas kuv niam kom rov qab vim rau qhov teb chaws yuav tau, ces txawm vauv ho yuav tau lawm los ua siab ntev, es tsuas vauv ho yuav hlub neb ob leeg xwb no ces tsis pom qab ua cas vim rau qhov ib qho los peb yawm txiv no los nws kuj haus yeeb thiab, haus yeeb haus tshuaj toj siab thiab ces txom nyem, tsis pom qab yuav hais lo twg, txawm muab kuv niam nrauj los los yeej pauv tsis ntxiv li. Ces cov neej tsa lawv los lawv kuj ntxias kuv niam, ntxias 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 kuv niam ces kuv niam tsis pom qab ua cas vim rau qhov cov neej tsa yus twb vam tias cov neej tsa yuav pab yus los luag tsis pab tsis tau yus ces kawg rov qab los. Ces kuv niam rov qab los nrog kuv txiv nyob na. Cas kuv txiv yuav tau niam yau los no ces kuv niam ho rov qab muaj peb tug tub tom qab no ntxiv dua thiab. Ces yus yog tus tub hlob ces yus yog tus pom na. Tej thaum mas piv xwv tias muaj ib pluag noj qab no xav, peb mas peb coob coob yom, rau qhov peb niam muaj peb xya leej me nyuam, ho niam yau mas muaj ob tug xwb os niam yau. Ces yus txiv yeej faib nrab kiag faib nrab kiag mus rau niam yau lawv noj li lawm. Tab sis peb txiv nrog peb noj, niam yau thiab kuv niam lawv mas sib sib ntxub, thiab kuv txiv tsis cais tsev rau lawv li thiab, tsis noj mov ua ke li, nyob ib lub tsev me me xwb tiag. Tiam sis mas nyias noj nyias mov, nyias ua nyias mov tab sis zaub no ces yog tej thaum tsis muaj dab tsi noj no ces nyias kuj noj nyias dub muag txig ntsiag to xwb thiab. Tab sis ho yog tej thaum muaj ib pluag nqaij los yog ib pluag zaub qab no ces kuv txiv mam los qee ntawm qhov kuv niam ua tau rau peb noj ntawd mus rau niam yau lawv noj no. Ces yus yeej nco tau, kuv xav tias yuav tsum yog tim qhov kuv txiv yuav niam yau los tiam sis kuv txiv tsis faib nyias nyob nyias na, sawv daws nyob ib tsev xwb ces yeej kawg sib ceg li na. Kuv tsis paub tias nej cov txiv muaj niam loj niam yau, seb lawv puas sib ceg, ho zoo li kuv pom kuv niam kuv txiv lawv xwb ces yeej tsis muaj peb hnub zoo li. Yuav noj ib pluag los sib ceg ib zaug, yuav mus ua ib qho dab tsi los sib ceg ib zaug, yuav pw xwb los sib ceg ib zaug mam li pw. Ces kuv txiv mas kuv hais tas ncaj kuv tsis nyiam ib qho rau qhov sib ceg thaum twg tuaj kuv niam cav thaum twg tuaj ces ntaus, kuv txiv yog ib tug ntaus kuv niam, ntaus poj niam. Kuv txiv mas ntaus kuv niam ntau zaus ntau, tag kuv niam khiav mus neej tsa los lawv muab ntuas rov qab los, khiav mus los lawv muab ntuas rov qab los. Vim rau qhov kuv yawm txiv lawv txom txom nyem ces lawv tsis pom qab yuav muab nrauj li cas. Ces kuv niam yeej ua siab ntev tiv kuv txiv tus qws los ntev loo na. Tiam sis mas thaum uas kuv txiv yuav niam yau los ntawd ces kuv niam yau ho tsis muaj tub thiab, ho los yug tau ob tug ntxhais xwb thiab. Nws cia li kuj ntaug zog qhov ces kuv niam ntaus kuv niam yog Vim tias twb yog kuv txiv ntshaw tub thiaj yuav niam yau, tab sis yuav tau niam yau los niam yau ho yug tau ob tug ntxhais xwb thiab. No ces kuv txiv ho los coj ncaj lawm os, los txog ntu no kuv txiv kuj coj ncaj kuj tsis tshua pom txog txoj kev sib ntaus sib cav sib ceg luaj twg lawm. Ces lub sij hawm kuj dhau loo los mus ntev, ze 20 xyoo lawm pob. Vim rau qhov kuv twb yuav poj niam kuv twb muaj plaub tug me nyuam lawm, ho kuv peb tug muam, ho yau kuv ntawd los twb mus yuav txiv tag lawm, thiab kuv ob tug kwv los twb muaj neej tag. Ces ntu no ho yuav los tham txog ntawm kuv cov muam yom. Kuv peb tug muam uas mus yuav txiv no no ces tus yau kiag kuv ntawd, ces nws mus yuav tau ib tsev Hmoob, tsev Hmoob no mas yeej yog tsev Hmoob muaj nyiaj na. Lawv yeej muaj tsheb tsav, muaj liaj muaj teb, muaj tsiaj coob. Ces tus yawm yij no nws yuav kuv tus muam mus tau xya lub xyoo los yim lub xyoo, nkawd yuav tom qab rau wb tiam sis nkawd me nyuam tuab tuab lawm. Nkawd twb muaj yog plaub tsib tug me nyuam, tsib leej me nyuam lawm ces los txog ntu no ces tus yawm yij no nws cia mus tiv tau hluas nkauj thiab. Ces nws mus tham hluas nkauj tsis los tsev, tsis yog hais ces nyob, hais ces mus lawm, hais ces mus lawm. Kuv tus muam nkawd sib ceg ntau zaus ces kuv tus muam thiaj khiav, khiav tuaj ntawm kuv niam kuv txiv peb na. Twb ze hli os, tus yawm yij no nws mam li tuaj. Nws tuaj txog ces nws yeej lees, nws yeej hais tias, Ub, ntshaw niam yau dhau lawm ces ntshe yeej yuav yuav niam yau. Yeej tuaj hais kiag li no rau kuv niam thiab kuv txiv, hais rau peb cov kwv tij li os. Tab sis mas thaum no nws hais li ntawd nws ho tsis tau yuav no ces peb kuj tsis pom qab ua cas. Ces peb hais rau tus muam tias, Tej zaum yawm yij kuj lam dag li ntawd xwb, ces kuj tsis yuav siab ntev. Ces qhov no ces thiaj los poob rau ntu uas kuv hais tias kom txhob yuav niam yau es yus thiaj ntuas tau me tub me nyuam no. Kuv txiv tsis pom qab ntuas li lawm, yog hais txog qhov plaub ntug lwm yam no mas kuv txiv paub hais na, kuv txiv mas yeej yog ib tug tu tu plaub tu ntug rau zej rau zos, rau tej kwv tej tij thiab. Tiam sis mas hais txog qhov mus tham hluas nkauj yuav yuav niam yau no no ces kuv txiv tsis paub ntuas li, kuv txiv hais tau tib lo tias kom siab ntev. Kuv txiv los twb yuav thiab, es kom siab ntev, yuav vauv yuav tau vauv hlub tau neb ob leeg xwb. Ces kuv niag muam nim pom qab ua cas, tsuas yog quaj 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 ces cia li rov qab. Rov qab mus ces tsis muaj tsawg hli na, peb plaub hlis tom qab no xwb ces niag yawm yij coj kiag niam yau los. Coj niam yau los los kuv niag muam khiav tuaj los hais tib tug xuj qub, vim rau qhov yus twb yuav lawm ces yus tsis pom qab ntuas lawm. Ces tus yawm yij no nws yuav tau nws tus niam yau no los mas nws phem ua tus yawm yij no. Hais tas ncaj hais tias thaum yus thiab nws tseem ua yawm yij, nws tseem hlub hlub yus tus muam mas mus sib pom mas yeej yuav dej yuav cawv, tua qaib tua os rau yus noj, tua qaib ntim su li os. Tab sis mas thaum yuav tau tus niam yau no los mas tsis yog tus qub lawm, pom yus twb tsis xav hu yus lawm na. Thiab muab kuv tus muam no ntaus heev, muab kuv tus muam no ntaus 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 ces tus muam tsis pom qab nyob ces tus muam thiaj khiav, khiav ntaub lws, khiav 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 tuaj ces tsis pom qab hais li ces txog kawg ces tus muam no ces peb ces muab nrauj na. Txog kawg kuv tus muam no ces los ua poj nrauj. Thaum kuv tus muam los ua poj nrauj lawm ces kuv thiaj li, qhov no kuv yeej npau taws thiab ces kuv thiaj li nug kuv txiv, kuv tias, Txiv, koj xav li cas xwb? Thaum ub koj los koj yuav niam yau ib yam thiab. Thaum koj yuav yuav niam yau, leej twg los hais tsis tau koj, ho niam khiav mus rau neej rau tsav los neej tsa tsuas ntuas kom niam rov qab los xwb. Es zaum no koj tus ntxhais kiag ne koj xav li cas? Kuv txiv tsis pom qab teb kuv li cas, kuv txiv cia li quaj quaj so so kua muag. Ces ntawm kuv tus muam no cia li los ua poj nrauj khuam ntab khuam ntuv tso tseg. Muab xav los txog mas tu siab, mob siab thiab khib siab tshaj plaws cov phooj ywg. Nej cov uas muaj nkauj muaj muam mus tau lub neej zoo zoo lawm ces tej zaum nej tsis paub. Nyob li ntawm kuv ces yus tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, tsis yog ib tug neeg txawj ntse ua nom ua tswv muaj hwj chim, ces yog yus tej nkauj tej muam mus tau tus yawm yij uas luag yeej hlub hlub lawm ces qhov no yog ib qho yus nqa tes ua tsaug thov kom sib sib hlub mus txog hnub laus nkoos. Ho yog hais tias mus tau tej tug yawm yij uas luag tsuas hlub thaum yus tus nkauj tus muam tseem tshiab tseem hluas xwb, es laus lawm mus yug tau me nyuam coob rau luag lawm no ces laus phem nkauj lawm ces luag tsis xav yuav ces luag muab xa li ib tug tsiaj tuaj rau yus xwb mas yog ib qho tu siab thiab mob siab thiab poob kua muag tshaj plaws cov phooj ywg. Ces qhov no lawm tod kuv ho yuav los tham txog ntawm kuv tus kwv thiab no na, nws tsis tau tag li ntawd os. Kuv tus kwv kiag hauv tsev thiab, tus ntawd mas yog tus thib peb. Kuv yawm kwv, kuv niag kwv no no ces nws nyuam qhuav yuav poj niam, muaj ib tug me nyuam, nkawd muaj ib tug me nyuam xwb. Ces nws mus ua zog, nws cia li mus ua zog lawm ces mus tsav tsheb pem khaj, mus tsav tsheb rau Suav lawv ua khaj, cia li mus tham tau ib niag hluas nkauj nyob pem thiab. Thaum thawj mas peb los yeej tsis paub, niam ntxawm los yeej tsis paub li. Muaj ib zaug nws los tsev ces nws hluas nkauj hu tuaj ces nws ho tsis nyob, nws mus hoob nab lawm. Ces nws niam ntxawm mus txais tau ces nws niam ntxawm paub ces nkawd sib ceg, nkawd sib ceg muaj ceem. Ces nws niam ntxawm tuaj rau ntawm kuv txiv, ces kuv txiv hu kuv kom wb mus tham, mus nug seb muaj tseeb los tsis muaj tseeb. Wb mus txog wb thiaj hu nws kwv tuaj txog wb nug ces nws hais mas nws tias nws lam tham ua si xwb, pais ua zog lam tham ua si xwb, yeej tsis yuav. Ces peb kuj hais rau niam ntxawm hais tias yog nws hais li ntawd no ces kom siab loj, yog tias nws tseem tham ntxiv no ces peb mam hais dua, yog tias nws hais tias nws tso tseg li no lawm no ces kav liam, kom niam ntxawm ua siab ntev. Ces peb kuj muab tham tso tseg li ntawd. Ces dhau ntawd yawg kuj rov qab mus hauj lwm li qub. Lub sij hawm kuj dhau mus tau peb plaub hlis tom qab no ces nws los ces nws los taij nws niam ntxawm no xwb no. Nws los taij nws niam ntxawm tias thov nws yuav niam yau puas tau, vim rau qhov nws mus tham tau tus hluas nkauj ntawd mas nws nyiam heev li lawm, nws tso tsis tau lawm, nws yuav yuav, nws yuav los nws mam hlub ob leeg no. Ces niam ntxawm rau tib raug taw rau yawg ces niam ntxawm khiav kiag tuaj rau nram kuv txiv. Niam ntxawm khiav tuaj rau nram kuv txiv ces kuv txiv ces ua li hais os, nws yuav niam yau xwb ces nws tsis paub ntuas li. Yog tias hais txog lwm yam ces nws paub hais, yog tias hais txog qhov hais tias mus tham hluas nkauj yuav yuav niam yau ces nws tsis paub hais. Peb twb pw, ces kuv niam twb ua khob qhov rooj, kuv niam tias kom sawv, tau pem tsev. Nyab Laj nws tuaj txog ntawm wb ces nws tuaj quaj quaj hais tias hmo no Laj mus hauj lwm los, es Laj los thov nws, Laj hais tias Laj yuav yuav niam yau, nyiam dhau ces yuav yuav niam yau. Kuv thiaj sawv, kuv sawv mus ces kuv tseem mloog hu niag kwv. Kuv mus txog kuv hu niag kwv ces niag kwv thiaj tuaj. Thaum ntawd wb tuaj tsis tau txog ntawm kuv txiv nkawd tsev, kuv tias, cas nej tej kwv no ua dog ua dig li? Es niam ntxawm tuaj hais li ntawd rau niam nkawd es muaj tseeb los tsis muaj tseeb na? Niag kwv tias tiag, yuav yuav tiag, nyiam dhau ces yuav yuav. Kuv cia li tsis nrog tham thiab. Wb tuaj txog hauv kuv txiv tsev ces peb thiaj sib tham. Ces nws yeej hais tias li cas nws yeej yuav yuav, nws nyiam raug nws yuav yuav. Hmo ntawd peb cia li tham tsis sib nkag siab li, tham tsis mus tsis los li ces cia li tso tseg. Hais tias lig lig lawm thiab ces tag kis mam li kom cov txiv hlob txiv ntxawm tuaj sawv daws mam tham. Hmo ntawd ces niam ntxawm cia li nrog kuv txiv nkawd pw, ces pw kuv txiv nkawd tsev. Ces tag kis twb tsis tau pom kev, niam ntxawm ncaj qha puag tom niam tais lawm. Ncaj qha mus ua tod ces kuv niam nkawd, nkawd tsis paub, nkawd xav tias sawv mus pem tsev no ces twb tsis yog, sawv xwb ces ncaj qha mus rau tom niam tais. Kuv niag kwv ntawd mas nws yuav poj niam lub niag zos tsis deb, lub zos npuab kiag peb lub ntawd xwb, ces mus taw xwb txog lawm. Ncaj qha mus rau tod lawm ces sawv ntxov 7 moo los yog 8 moo ntawd ces yawg kwv tuaj txog ntawm kuv ces tias, tij, poj niam khiav mus tom neej tsa, yuav cas? Yus yog txiv neej yawg ces ua tau ces lav tau xwb tiag, kav tsij mus. Kuv yeej paub tias nws tuaj nrog kuv, kom nws tuaj thov kuv mus nrog nws hais, tab sis kuv tias, tej koj teeb meem me me xwb, kav tsij mus seb yawm txiv lawv hais li cas. Thiab yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, yog yus hais ua si xwb mus hais tias hais ua si xwb ces lawv kom niam ntxawm los, yog yus hais tiag ces mus hais tias yuav ua tiag rau neej tsa seb neej tsa hais cas xwb mas. Ho kuv mas kuv tas ncaj kuv tsis lav nrog koj mus hais na. Tej teeb meem no kuv yeej txwm tsis nyiam, kuv yeej tsis kam nrog koj mus hais hlo. Yus tsim yus mus hais yus xwb na. Ces xyov nws mus hais nws li cas, los xyov nws kom leej twg nrog nws mus hais kuv tsis paub lawm thiab. Nws kuj mus coj tau niam ntxawm los thiab os. Coj tau niam ntxawm los txog ces nws rov qab mus hauj lwm. Nws mus tau ib hlis xwb xub no, nws mus tau ib hlis xwb nws rov qab los. Nws los xub no ces nws tsis los hais niam ntxawm lawm, ces nws tuaj hais rau kuv txiv. Nws tuaj hais rau kuv txiv tias yuav yuav niam yau, tham tau ib tug ntxhais pem mas nyiam heev mas yuav yuav. Ces kuv txiv ho tuaj hais rau kuv, kuv txiv tuaj hais tias, Laj yuav yuav niam yau xwb li, seb koj yuav hais cas? Kuv tsis paub hais, kuv ces cov taub hau yuav, lawv yuav tab sis yus tus mob hlwb na. Ces kuv thiaj mus hu thov lawv tuaj ntua yawg, peb ob tug txiv ntxawm thiab ib tug txiv hlob tuaj ntua. Tsis li cas los kuv tias li cas los tsis pub yuav, kuv mus kuv tsis pub yuav li. Ces lawv tuaj ntua ces yawg tias yuav, kuv txiv twb yuav tau ua cas yawg yuav tsis tau no, yawg hais cov lus no tuaj thiab no. Txawm txiv twb yuav tau ua cas yawg yuav tsis tau? Yawg nyiam yawg yeej yuav yuav, tham mus tham los tham tsis mus tsis los, tham li cas yeej yawg yuav yuav. Peb ntuas tsis tau yawg ces nws txiv ntxawm thiaj hais tias, Koj yuav yuav los yuav, tiam sis koj yuav los txog yog nyab tsis kam yuav koj lawm ces khoom txhua tsav txhua yam yog nyab li tag nrho xwb, vaj tse yog nyab li du lug, koj ces tsum hnav lub xab lis tawm xwb lauj, koj puas txaus siab mas? Nws tias li ntawd los lauj. Tsis tau hluas nkauj li ntawd ces hais li cas nws yeej yeem tag li. Ces dhau los tau ob hnub tom qab no ces kuv ib niag kwv yau, nws tuaj hais caum kuv tias nws pom tsob txiv faj khaum nas heev no noj coob tas tas li kom wb mus tua. Mus ces mus xwb. Ces kuv thiaj hais rau yawg tias, Peb yaum Laj, yaum Laj peb mus. Ces nws mus yaum Laj thiab, mus yaum kuv, mus yaum yawg kwv no thiab. Ces peb peb yawg peb thiaj mus, peb mus txog nram hav zoov ces mus txog nraud mas kaj siab os, mus txog nram hav zoov ces leej twg los yeej kaj siab lug, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Peb mus laij ib chim tsaus ntuj los, peb los noj hmo tag ces peb thiaj los zaum tham lus ua si. Tham tham ces ib pliag ces kuv thiaj rov qab hais tias, Koj ne, yeej yuav niam yau tiag los? Yuav tiag. Kuv thiaj hais rau yawg tias, Kuv hais ob lo lus rau koj ua zaum kawg na, yog koj yuav yuav los tsis dua ntawm koj na. Kuv xav kom koj rov qab xav rau ib zaug kom ntxawm ntxawm, koj txhob xav rau qhov zoo xwb mas. Tam sim no koj xav koj tiv tau hluas nkauj ces koj xav rau qhov zoo tias yuav los mas kawg zoo, yuav los mas kawg zoo. Koj xav rau qhov phem, koj sim saib mas Ntsuab, wb niag muam nrauj txiv los mus Ntsuab, koj sim saib Ntsuab mas, yog cas Ntsuab ho nrauj txiv los, yog cas yawm yij ho yuav tau niam yau, es yij ho tsis ntshai peb, vim yog txiv puas yog? Txiv yuav niam yau ne. Tam sim no koj xav mas koj hais tias txiv yuav ces txiv twb yuav tau yog koj yuav, yeej tau ib yam, tab nws tsis yog li ntawd. Koj puas pom txiv tam sim no, qhov Ntsuab nrauj txiv los ntawd los yog yawm yij yuav niam yau. Yawm yij yuav niam yau los txiv hais tsis tau li vim txiv twb yuav niam yau thiab. Ho zaum no koj mus tham hluas nkauj npaum li no los koj ua npaum li no, koj yuav niam yau li no los qhov txiv hais tsis tau koj vim txiv yuav niam yau thiab. Ho yog koj tsis tseg koj tseem yuav thiab ces lwm hnub los koj hais tsis tau koj tus vauv thiab, koj hais tsis tau koj tus tub, yog koj tus tub coj yam li koj no los koj yeej hais tsis tau koj tus tub yam li thiab, vim yus twb ua tus qauv tsis zoo rau luag lawm na. Es yus ua niam ua txiv yus ua tus qauv tsis zoo rau luag ces yus ua cas mus ntuas tau luag. Koj haus yeeb lawm ces koj tus me nyuam haus yeeb ces koj tsis pom qab hais li. Koj haus nees ces koj tus me nyuam mus haus nees ces koj yuav pom qab hais li cas? Koj tsuas hais tau ib lo hais tias txhob haus loj loj, tsam tsis muaj nyiaj no xwb. Kuv hais rau koj tias yog hnub no koj tsis hloov ces tom ntej no koj cov me nyuam los tsis hloov. Ho yog koj hloov tau hnub no lawm ces tom ntej no koj cov me nyuam ces yuav hloov ib tug zuj zus, hloov ib tug zuj zus. Kuv ke cem ke ntuas ke quaj rau yawg, thiab kuv hais rau koj na, koj puas paub tias txiv yuav niam yau no niam quaj npaum cas, niam chim npaum li cas? Yog thaum ub nej cov kwv no loj es nej cov kwv paub tab ces nej yeej ntxub txiv thiab chim rau txiv npaum li cas qhov uas txiv yuav niam yau es los tsim niam na. Thiab tam sim no yog koj tseem yuav niam yau kiag thiab ces tsis yog koj tsuj niam ntxawm ib leeg, koj tsuj niam tib si. Kev yuav niam yau no yog yus yuav ib tug los ces txhais tau tias yus yeej muab tus uas nyob hauv lub tsev tsuj taub hau ti nkaus hauv av li os, yus yeej saib tsis muaj nqis li os yus thiaj yuav tau na. Kuv tsis paub tias nej cov kwv xav li cas ho ntawm kuv, kuv xav li ntawd lawm. Kuv hais txhij hais txhua, ntuas txhij ntuas txhua rau yawg ces yawg tsis teb ib los li os. Yawg nyob dub txig, taub hau khwb nris ntawm hauv caug xwb yeej tsis hais ib lo lus li. Cov kwv no mas hais tas ncaj, lawv yog cov loj tom qab ces lawv tsis pom kuv txiv thiab kuv niam lawv lub neej ces lawv tsis paub na. Ces nws mus tiv tau hluas nkauj ces nws hais li ntawd nws yeej yuav yuav. Ho zoo li kuv mas kuv ntshai kiag li lawm. Kuv pom kuv niam thiab kuv txiv lawv lub neej thiab kuv ntshai lawm. Hais txog txoj kev yuav niam yau no mas kuv dhuav tshaj plaws. Ces sij hawm kuj dhau loo los, ua neej laus tag li no kuj tsis tham txog qhov yuav niam yau li lawm thiab. Tej zaum ntshe nws yeej xav muaj xav txaus, xav qhov zoo rau qhov phem lawm, nws txiav txim siab lawm. Ces kuv txiv zaj neej neeg kuv kuj muab los tham los xaus li no yom. Kuv txiv qhov zoo ces peb cov me tub me nyuam yeej xyaum yeej ua, yeej muab khaws los txog niaj hnub nim no na. Tiam sis hais txog kuv txiv txoj kev yuav niam yau ntawd ces kuv yeej muab hais ua ntu zus los rau cov kwv txwv thiab txiav tu nrho, yeej tsis pub ib tug yuav niam yau li lawm no ces peb cov kwv tij kuj ua neej los laus nkoos li no kuj tsis muaj ib tug yuav niam yau li lawm thiab. Ces thiaj li faj ib lo lus no rau tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tej niam tej txiv hais tias peb ua me tub me nyuam ib zaug los peb yuav tau ua niam ua txiv ib zaug, los peb yeej yuav tau ua pog cuag yawg cuag ib zaug. Peb muaj tub los peb yeej muaj ntxhais thiab. Koj tsim luag lawm ces luag yuav muaj ib tug los tsim koj thiab. Koj tsis hlub luag tus ntxhais lawm ces luag yuav muaj ib tug tsis hlub koj tus ntxhais thiab. Yus ua qhov zoo tshaj plaws xwb, kom tau qhov zoo tshaj plaws xwb peb ua neeg nyob thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab os na. Ntawd kuj yog kuv tus txiv ntxawm nws tham txog nws txiv lub neej yom, tham txog lawv lub neej los kuj yog thiab mas. Kuv muab tham los xaus li ntawd. Kuv tshooj YouTube no kuv nyuam qhuav ua tshiab es yog nej sawv daws mloog nej ho nyiam thiab raug nej siab no los thov nej pab กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม thiab pab mus nyem lub tswb rau kuv thiab es muaj lus ua tsaug ntau nawb. Peb mam li los sib ntsib dua lwm txoj, sawv daws nyob zoo.